Mau fakafetaʻi he laʻakofi ʻEne ʻAfio, Laumālie Houʻeiki, mo e lelei ʻa e Tonga kotoa. Talitali fēfē kimoutolu ki he live stream ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Fakahoko atu eni mei Tatakamotonga. Hala ko ē mei Tatakamotonga ki Faʻatumu ʻi he polopolo ʻa e kautaha ko ia ko e Fakalaʻā ʻIsiameli ʻo e Kolokakala. Talitali lelei atu e tokotaha kotoa pē ʻoku mou kau mai ʻi he houa ni, pea fakaafe atu ki he Tatakamotonga kotoa. ʻE teuteu eni kae kamata ʻa e polopolo ko eni. Palepale foki ko ia mei he tafaʻaki ʻe taha, ko ia ʻe ʻufi hanga mai pē ki he hala, pea ko e tafaʻaki ko eni fakahahake ʻoku fai atu ki ai ʻa e fakahohaʻa ni ʻi heni. ʻOku ʻi heni foki ʻa e fakafofonga fakalelei ko ia ʻo e vahenga ni, Sitiveni 17 Tomuʻua. Ko e ʻEiki Minisitā foki ki he Ngaahi Ngāue Lalahi, ko e fakalāngilangi ia ʻi he ʻaho ni, ko heni pea mo e ʻōfisa kolo ko ia Tatakamotonga, Saineha Lautaimi, pea pehē foki ki he kau mēmipa ʻe toko 16 ʻoku nau mēmipa ko ia ʻi he kautaha ko eni. Ko e fakamatala foki ko e kautaha tau ngāue ni. Pea fai e fakakaukau ke nau kau mai ʻi he tafaʻaki ko eni. Kole fakamolemole atu. Ka tau kamata, teʻeki ke tau kamata, tomuʻa fakatapu heni ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ko eni, tau fakatahataha mai ki ai. Fakatapu mavahe foki ki he Minisitā Potungāue Ngaahi Ngāue, tau meʻa mai he ʻaho ko eni, tau kaungā kau fakataha ʻi hono maʻalali ʻo e siʻi tuʻunga mātuʻa, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ngāue ko e ō pē ki ʻuta. Ka ko e talitali loto māfana, ka teʻeki ai ke tau kamata, kole ki he faifekau ko eni ʻo Koloua, ʻe meʻa mai ke fai haʻatau lotu kamata. Mālō. Pea muʻa ke fai haʻatau lotu, tau hiva pē muʻa he 114 ʻo e Folofola Himi, veesi pē 1. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi. ʻEiki, ʻa e ʻAfiona ko e ʻOtua ʻo e kelekele. Naʻa ke fakatupu ʻa e tangata pea mo e fefine ʻaki ʻa hoʻo mānava ki he efu ʻo e kelekele, naʻe hoko ai ʻa e tangata ko e ʻīmisi ʻOtua, he ko e ngaohi tangata ʻa e Māfimafi. Ko e ʻaho ni kuo mau ʻi he kelekele ʻo Haʻatakalaua. ʻEmau ʻOtua, tuki kae ʻumaʻā hono fale. Naʻa mau fakateia pā ʻi he kelekele ʻeiki ni, ke fakamoʻoni ki he māfimafi ʻo e ʻAfiona, naʻa ke fakaola ʻi he kamataʻanga. Ko e talahumaki ia maʻa haʻa tangata, te ke kai ʻa e mā ʻi he kakava ho fofonga. Pea ke fakaʻatā e kelekele, ke hoko ia ko e maʻuʻanga moʻui ʻa e tangata, ke fai ʻaki ʻa ʻene fakalāngilangiʻi ʻa e ʻAfiona, pea mo e kātoanga fiefia ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e kātoanga ni, ko e kātoanga naʻe fakatoka pē ʻi he ʻaneafi, pea holoitounga mai ʻemau fakamoʻoni ki he kātoanga ʻo e utu-taʻu pea mo e polopolo-taʻu. Kātoanga pē ia naʻe toka ai ʻe he ʻIsileli, he ko e kātoanga lahi, ko e kātoanga ʻo e hiki ʻo e fakafetaʻi mo e fakangeingei ʻo e ʻAfiona. He ʻoku ʻamautolu ke tō, ʻoku ʻamautolu ke tauhi, ka ʻoku ʻa e ʻAfiona ʻa hono fakateunga mo hono fakafoha ʻo e konga pulopula naʻe fakaheka tangi pē. ʻO e ʻaho ni, ʻoku mau utu pea mo e loto fiefia pea mo e hakailangitau. Mau utu pea mo e loto fakafetaʻi, he ko e ʻAfiona kuo ke fakaola ʻa e nima ʻo e tangata faʻa, ʻa e tangata ʻo tōkanga. Ko e ʻuhinga ia ʻo e meʻa mai Minisitā, ʻEiki Minisitā, ngaahi ngāue lalahi ʻa e puleʻanga, ka ko e fakafofonga fika hiva, ne tokanga ʻi kina hono vāhenga, ko e fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Kuo ne meʻa mai ke fakamālōʻia ʻa e tō kakava ʻa e kau tangata ni. Nau fiefia pea hakailangitau, he kuo meʻa mai ʻa e ʻEiki Minisitā ke fakalāngilangiʻi ʻa ʻenau ngāue ola ʻi tōkanga. Naʻa mau lotu atu ʻe ʻOtua, tāpuaki mai ʻa Hōpani, pea mo e fakalāngilangi ʻo e kātoanga ni. Tuku ke hifo ʻaki ʻa e monū mo e kelesi, tāpuaki mo e monūʻia, koeʻuhi ko e tokanga ʻi kina hono vāhenga ngāue, kae ʻumaʻā hono kakai. Mau lotu atu ʻe ʻOtua, tāpuaki mai ʻa e Palesiteni, mo ʻene tataki ʻa e kiʻi tuʻunga mātuʻa ni. Kau mātuʻa, hangē ko e lea kuo mau ongona, ko e kiʻi mātuʻa pē ʻoku manako ki tōkanga. Ko e kiʻi manako pē ki tōkanga, ko e kau taʻeʻilo kinautolu ki he nofo ʻa e sōsaieti. Ka ko e ʻaho ni, kuo hiki kinautolu ki he langilau, ki he ngāue ola kuo nau feia. Kau mau lotu atu, tāpuaki mai kinautolu. Kuo nau fakaafeʻi mai ki ai ʻEiki Minisitā, kae ʻumaʻā ʻe ʻOtua ʻo e houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa matāpule, ʻōfisa kolo ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e houʻeiki taulaʻeiki, kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa kolo, kae ʻumaʻā e kāinga hono kotoa pē kuo mau tefua ʻi Vakalautala. Ko e fononga mo e hakailangitau ʻo e ʻaho ni, ke tau hono langi, pea ke lāngilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. Mau lotu atu, faitāpuekina mai ʻa e ngāue kotoa pē kuo feia. ʻIo, he ko e taʻu ʻe taha mālō. ʻE hunuki ʻa e tuʻunga ʻokaʻoka ko eni, neongo e sunami, ʻa neongo e ngaahi taufa naʻe hake, ʻoi ʻa e Kōviti 19, naʻe kūmuni pē he tuʻunga tamaioʻeiki ni ki ke ʻi ai ha ʻaho pehē ni ke mau kātoanga fiefia, ʻoku mau lau monū, ʻoku mau lau tāpuaki. He koloa kotoa pē kuo ke fakakoloa ʻaki ʻa e ʻulufonua. Pea mau kau ai he kātoanga ʻUtutaʻa, he kātoanga Polopolo ʻo e ʻaho ni. Mau lotu atu ʻOtua, tāpuaki mai ʻa e fakatahaʻanga ni. Kau mai ʻOtua, ʻa e fuʻu koloa kuo ke foaki, ke ʻa e ʻAfiona ai pē ʻa e lāngilangī pea mo e kolōlia. Ko e tāpuekina mai e ʻofa kuo tuku. Tāpuekina siʻi ʻofa ʻa e tuʻunga mātuʻa ni. ʻA māsona ʻo ngaahi fāmili. Fai ʻa e ʻaufuatō mo e ʻosikiavelenga. ʻIo, ʻoku fola ʻosi ʻenau meʻa kotoa pē. Ke lāngilangiʻia ai ʻa ho ʻAfio. Ko e tāpuekina mai ʻa e kātoanga ni. Ko e ngaahi fokotuʻutuʻu kuo fai ʻe he Palesiteni kau mai hono kau mēmipa. Kau mai ki he kulupu ko eni. Tuku ʻe ʻOtua ke hā lāngilangi ai pē ʻa e ʻAfiona. Fakalikiliki ʻa e melino mo e fiefia. Tuku ʻe ʻOtua, mau hoko kotoa pē, ko e kau sevāniti taʻeʻaonga ai pē. Mau fai pē meʻa ʻe taha. ʻE fakalāngilangiʻi pē ʻa e ʻAfiona. Toka mai ʻa hoʻo hōifua ki he kātoanga ʻo e ʻaho ni, kau mai hono polokalama, ke tākiekina kimautolu ʻe hoʻo kelesi, pea mau ikuna kotoa pē, he ko e ʻOtua ikuna koe, kuo ke ikuna e mate pea mo Hētesi, kae fakaʻataʻatā e hala fononga ʻo e moʻui ʻa e tangata mo e fefine ngāue, mo ʻene tui mo ʻene falala kiate koe. Ko e fononga, ko e fononga atu ki ʻitāniti na. Mau ʻoatu ʻa ʻemau feilaulau fakafetaʻi ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻIo. Fakamālō eni ki he tangataʻeiki faifekau. ʻE lava ʻetau lotu kamata ʻi he hoʻatā ko eni. Kole atu pē ko ʻetau kiʻi polokalama, ʻo leva pē kai te tau hokohoko atu pē, ko e tēpile ko ena maʻamoutolu. Kole pē ke kiʻi faingamālie ko eni, kole pē ki he ʻEiki Minisitā ke meʻa mai ʻo lava ʻo vakai atu ki he ngāue ʻa e kiʻi kau toʻu ngāue ko eni. Mo kimoutolu pē ʻoku fie muimui atu ai, lava ke tau mai taki mai pē he ʻōfisa kolo ʻo ke ʻū tēniti, ʻosi ngā pea tau toe lava mai pē ki heni, ʻoua pē te tau fiu he lotu. Kole leva ki he faifekau, tāpuakiʻi ʻetau meʻakai, pea hoko atu leva ʻetau maʻu meʻatokoni, mo e fanga kiʻi polokalama pē ʻe lele atu ai pē ia he lolotonga maʻu meʻatokoni. Ko ia ko e kole fakamolemole eni ki he ʻEiki Minisitā, kātaki muʻa ʻo meʻa mai kae tau hoko atu ai pē. Mālō. Tātā meʻa. Ko e fakaafe, ʻoku kau fakataha mai pē Saineha Lautaimi, ko e ʻōfisa kolo, pea mo e ʻEiki Minisitā, ke fai ʻa e ʻaʻahi ko ia ki he ola ʻo e polopolo. ʻA e toko 16, kuo nau hanga ʻo faʻu ʻo fokotuʻu ko ia pea naʻe foaki kiate kinautolu ʻa e hingoa ʻe he tama ko Tungī, ʻa e fakalaʻā ʻi Siamelie ʻo e Kolokala. Lele lōloa pē foki ʻa e palepale mei he tafaʻaki fakahahake ki he tafaʻaki fakahihifo. Ko e palepale ʻe 16. Ko e aliali ai ʻa e ngaahi ʻufi kehekehe. ʻIo, ko e fakataukei fakahoko pē foki ʻe he ʻōfisa kolo pea naʻe ko ia mo e faifekau naʻa na fai ʻa e sivi ʻanenai ange. Ko ʻene fai e fakataukei. pē mai ki he lōloa ko ia e palepale. Fāmili takitaha ʻenau palepale. Sio pē mei aʻu ki he tapatapaʻilangi tafaʻaki ʻe taha e lōloa e ngaahi palepale ko eni ʻoku fakaʻaliʻali ai ʻa e ʻufi. Talu pē mei heni, hoko mai mei ʻanepō ʻenau teuteu ko ē ki he ʻaho ni. Lahi foki e kau fakaafe kuo nau lava mai ko ē ki ʻuta ni, ʻo nau mamata ki he ʻE mai ki he ʻufi. ʻE toki ui foki ʻanai ange ʻa e ola ka naʻa ku fanongo atu ʻanenai ki he ʻinisi 57. ʻE tau fakaʻeti pē ki he 57 ko ia. Pea pehē ki he mamafa. 53, 52, 50. Ka tau muimui pē he ʻaho ʻo vakai ko ē ki he ola ʻo e ʻaho ni. Mo e kau ʻōfisa mei he Potungāue Moʻui ʻo mamata pē, ʻe ko ia, ʻe tōmui e polopolo ko eni. Ko e kakato pē eni ʻa e teu ko eni fai mei he taʻu kuo ʻosi. Ko eni mo e mai ki ai. ʻA e tsunami. Ko e pā ko ia ʻa e moʻunga afi. Ko e ngaahi ʻe fakaakeake ʻe he kau tangata ko eni, ko e kau tō ngāue pē. Ko eni, ʻoku mamata ʻa e tokolahi. ʻE fiefia ko ia. Kau poupou ena ʻoku nau māfana pē. ʻI ko e maau e teu ʻo Seaʻahi, ko e hanga atu eni ki he ui. ʻOsai. Fakamālō ki he ʻEiki Minisitā, ʻe lava hono mātaaʻi ʻa e ngāue kuo fakakakato ʻe he tuʻunga mātuʻa ni. Kole pē ki he faifekau, toe fakamolemole pē muʻa, toe fai pē haʻatau lotu, tāpuakiʻi ʻetau meʻatokoni, pea tau toki hokohoko atu ai pē. Mālō. Mālō ʻaupito. Tau kau ke fakamālō. ʻA e Tamai Falolaumālie. Kakai ola ʻina, kau ʻo māmani ko ʻEve. ʻE ʻOtua Māfimafi, Taʻefeituʻu, ko ai mau tuku kolōlia. ʻE mau kau mo māmani, mau kau mo langi na, ke fakamālōʻia e ngāue ola ʻo e tangata fā, pea mo e tangata ʻo tōkanga. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e meʻa ʻe fakafola ki langi, ʻo mātaaʻi e ngāue ʻa e kau tangata ni, ʻo mai tuʻunga mātuʻa ni. Mau lotu atu ʻe ʻOtua, ko e kona e fatongia, ka mau toe hanga e fofonga mai ʻOtua ke mau tautapa. Koeʻuhi ko e kakava mo e feilaulau kuo hapai ʻe he Palesiteni kae ʻumaʻā e tuʻunga mātuʻa ni mo honau ngaahi fāmili. Ko e tāpuekina siʻenau ʻofa mo ʻenau feilaulau. Ka ʻilo mei ai ʻa e fakafolangilangi ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻEiki Minisitā, ngaahi ngāue lalahi ʻa e puleʻanga, ka ko e fakafofonga ʻo Tongatapu 9. Tuku ʻe ʻOtua ka mau kamama ai. Tuku ke mau maʻu ʻinasi, maʻu ivi, maʻu mālohi ai, ke fai pē meʻa ʻe taha, ʻo e fakalangilangi ʻo e ʻAfiona. Huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ki he faifekau, lava ʻo e tāpuakiʻi ʻetau meʻatokoni. Ko e kiʻi faingamālie ko eni te u ʻave ai pē ki he fakalangilangi ʻo e ʻaho, ʻe lava ʻo tō ha koloa maʻa e kiʻi kautaha tō ngāue ko eni, ko e Fakalaʻa ki Siamelie ʻo e Kolokakala. Mālō. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu eni ki he kelekele ʻo Haʻatakalaua. Fakatapu pea mo e Tama Pilinisi, Pilinisi Tungi. Fakatapu atu Faifekau, kamataʻi ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Pea mo e kau faifekau ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. Fakatapu atu Faifekau. Kae ʻumaʻā e mātuʻa tauhi fānau. Tau ʻi heni, koeʻuhi ko e kātoanga mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Fakatapu atu ki he palesiteni ʻo e kalapu fakalaʻa ʻi Siamelie, Rodney P. Fred. Kae ʻumaʻā e kau maʻu lakanga mo e kau mēmipa ʻo e kalapu ko eni. Fakatapu atu Motusola mo Havulangi ʻoku tau ʻi heni. kae ʻumaʻā foki ʻetau fānau. Tau fakatahataha mai ke tau kātoangaʻi mo tau fiefia ʻi he ola ʻo e ngāue ki tōkanga ʻo hotau nima. Pea mo e fakaʻamanaki, he koeʻuhi ʻoku ne hanga he ʻaho ni ʻo tataki ʻetau vakai pea mo ʻetau tokanga ki he kahaʻu ʻo Tongatapu 9, hono ngāueʻi hono kelekele. Ko Tongatapu 9 foki ko e konga lahi ia ʻo e kelekele ʻi he tukufakavahenga. Kano loto eni ʻo Tongatapu, kano fonua lahi taha eni ʻi Tongatapu. ʻOku ou fiefia ʻaupito he ʻaho ni, Palesiteni, he koeʻuhi ʻoku kamata ke tau ala tonu ki hotau mālohinga. ʻOku ʻi fē hotau mālohinga? ʻOku ʻia ʻAtonai pē foki. Ko e mālohinga ʻo e Tongatapu 9, ko tōkanga. Tau maʻu mai kiate kitautolu ʻa e tāpuaki ko ia. Tau fiefia he ʻaho ni ʻoku tau sio, tau ngāueʻi. Pea ʻoku ʻi ai ʻa hono ola lelei. Lele atu pea mo e ʻōfisa kolo, vakai ki he ngaahi palepale ko eni ʻa e foha pea mo e lalahi ʻo e ʻufi. Ko e fakaʻilonga lelei ia. Ko e fakaʻilonga ʻa kalapu, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa e faifekau. Ko e kau taʻeʻiloa, ka ʻoku nau ʻiloa he ʻaho ni, koeʻuhi ko e ngāue honau nima. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ʻa e motuʻa ni ia ʻe hokohoko atu ʻa e ngāue ko eni ʻi he vāhenga ni, ʻi he fonua ni. Ke tau hanga ʻo ngoueʻi ʻa e ngoue ko eni ko e ʻufi. Mo ha faʻahinga ngoue pē. Ke lava ke muimui mei ai ʻetau ngaahi fāmili. Pea lava foki ke toe fakapaʻanga atu. Ke toe maʻu mai mo ha sēniti ko e ngaahi kavenga tau feʻao mo ia fakaʻaho. Ko e ʻamanaki ia ke ʻoua ʻe ngata pē ʻi he tō ko eni ʻo e maala ʻufi. Ka tau toe hoko atu ki ha ngaahi meʻa kehekehe ʻi he ngoue pē. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki lelei ia mei he ʻōfisi ʻo e vāhenga. Ui pē foki e motuʻa ni ʻa e ʻōfisi ʻo e vāhenga, ka ko hotau ʻōfisi ia. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e kiʻi sēniti ʻoku ʻomai ʻe he puleʻanga ki he ʻōfisi ko eni. Ko ʻetau sēniti pē mo ia. Pea ʻe fakapaleʻi e ngāue lelei. Pea kamata ia he ʻaho ni. Neongo pē ʻoku taʻele ʻa e lepa, ka te tau sio, ke tau tokangaʻi, mo fakatokangaʻi ʻa e ngaahi ngāue lelei ʻoku fai ʻi ha faʻahinga kulupu pehē ni. Koeʻuhi ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke anga heʻetau nofo fakavāhenga. Fakafananga ʻanenai ki he sekelitali ʻo e ʻōfisi pe ʻoku kei toe ha kiʻi meʻa he lepa. Pea ne talamai, mahalo ko e taʻu pē ʻa taua ko eni kuo ʻosi ai pē kiʻi sēniti ia ʻi he lepa. Pea ko ʻene ʻosi ai pē ia ʻi he kiʻi paʻanga he lepa he ʻaho ni. ʻE foaki atu ia koeʻuhi ko e ngāue ʻoku tau mātā, ʻi hotau mata. Tau sio. Ko e ngaahi ola ʻoku tau maʻu fakaʻofoʻofa ʻaupito. Nau tupu hake pē he vāhenga ni, ʻi mui atu pē he feituʻu ko ē. Teʻeki ke sio ha ʻufi lalahi pehē Siaosi Lavaka. Ka toki mahino he ʻaho ni tā ko ē ʻoku aʻu pē ʻa e ʻufi ki he faʻahinga lalahi ko eni. He koeʻuhi ko e ngāue ia naʻe fai, ko e ngāue ia naʻe tokoni. Ko e ngāue ia naʻe fai ʻoku fakautu mauku. ʻO tau sio ai ki ha ola ʻoku lelei. ʻE Palesiteni mo e kalapu, ʻoku tuʻu mai ʻa e ʻōfisi pea mo hoʻomou fakafofonga ke poupou mai ki he ngaahi kulupu pehē ni ʻoku nau ʻamanaki mo teuteu ke tau hoko atu ʻa e ngāue ko eni ki tōkanga. Pea hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, malele mai pea mo e sekelitali. Pea kimuʻa ke u fakaʻosi e kiʻi fakahoha ni, kau kole pē muʻa ki he Palesiteni ke meʻa mai muʻa, kae fakaʻosi atu ai kiʻi lepa ia ʻa e ʻōfisi. Ka mau sio ā mautolu ki langi. Pea ʻe hoko ʻa e ʻaho ko eni ko e ʻaho ia ke ngāue fakataha ai ʻa e ʻōfisi ʻo e vāhenga, pea mo ha kau ngoue, fie ngoue ʻi Tongatapu Hiva. Mahalo ʻi he taimi ko ē naʻa ku kei kemipeini ai, ko e meʻa eni pē taha naʻa ku teke, ke tau ō ʻo ngoue. Pea naʻe ʻi ai mo e ngaahi tokoni kehekehe mai, ʻoku kau ai e ngaahi palau. Palau ʻe fā e vāhenga. Palau pē taha ʻoku kei lele. ʻE ʻosi mai e palau ʻe taha ʻi he uike ni, pea mo hono mataʻiki ni, pea ko e ua, ʻoku lolotonga ngāue ki ai ʻa e ʻōfisi ʻenisinia ke vave ke foki mai. Hoko atu ʻa e ngāue ki he palau. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi tokoni kehekehe ʻoku ʻamanaki ke fakahoko mai. Fakahoko mai he faifekau Siasi Maama Foʻou. ʻI ai e kiʻi meʻa ʻoku ʻai ke tekeʻi, ʻio ʻe tekeʻi ia. Pea kapau ʻoku toe ʻi ai mo ha feituʻu ke tekeʻi, ʻe toe tekeʻi pē mo ia ia. He koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ia ʻoku totonu ke tau sio ki ai. Ko ʻetau hanga ʻo poupou mo fakalanga ha ngaahi ngāue ke tau ʻaonga ki ai. Ko e meʻa mahuʻinga kiate au ʻi he lea ʻanenai, neongo ko e meʻa ʻoku ʻikai ke maʻu loloto e motuʻa ni ki he kulupu ko eni. Ko e kulupu eni ko e tātānaki pē e kakai ʻoku nau mahuʻinga ia ʻi tōkanga. ʻOku nau ō mai ʻo nofo vao pē, ui he feituʻu ni pē ko e nofo vao. ʻO fai ai pē ʻenau ngāue. Hoko pē ʻa e feituʻu ni ia ko ʻapi. Ka ʻoku nau ʻi heni mei he pongipongi ki he efiafi. Fakahua atu ʻanenai, talu pē ʻeku kei siʻi mou sio he feituʻu ni. Feituʻu eni tō lahi taha ai ʻa e pīnati ʻi Tonga ni. Ko e meleni, ko e kumala. Pea kuo aʻu ia ki ha taimi ʻoku tau sio ai ʻi Tonga ni kātoa. ʻI he ngaahi ngoue ko eni, ʻi he ngaahi fua ʻo e ngaahi ngoue ko eni, fakatau atu ia. Pea ko e ʻamanaki, maʻu mei ai ha sēniti. Fakalele ʻaki ʻetau nofo fua ʻaki mo e ngaahi kavenga. Ako ʻa e fānau, ngaahi kavenga he lotu. Pea ko e ʻamanaki ia ko ē ʻa e vāhenga, mo hoʻomou motuʻa fakafofonga Fale Alea, ke hokohoko atu ʻa e ngāue fakataha ko eni. ʻOku ou kole muʻa eni ki he Palesiteni ke meʻa mai muʻa. ʻOku ʻi ai e kiʻi sila ʻiate au. Tō mai he sekelitali ko e paʻanga ʻe 1000. Foaki atu. Ka ko e ʻaho Mōnite ʻe Palesiteni tokanga mai. ʻAlu ange ki he ʻōfisi, ʻomai e paʻanga ʻe 5000 mei ai. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki ko e sēniti ko eni ʻe ʻaonga ia ki he ngaahi ngāue, mo e fokotuʻutuʻu ngāue ʻa e kalapu. ʻOatu e fakamālō, mou tokaʻi mai e motuʻa ni. Lele mai ki he kolo ʻeiki ni, kolo Tungi. Neongo pē pe ʻoku ou nofo ʻi Haveluliku, ka ʻoku ou nofo pē he tofiʻa Tungi. Fakamālō atu, tuʻa ʻofa atu. Kole fakamālō heni ki he ʻEiki Minisitā fakakoloa, kuo tau fanongo kotoa pē ki ai, ko ai ha loto ʻe taʻefiefia. Kiʻi meʻa siʻi pē ʻoku ou fie fakamahino heni, ʻe laveʻi kotoa pē sola pea mo e vūlangi, tau kaungā kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ko ha kalapu kava Tonga eni. Ko e kiʻi tuʻunga mātuʻa eni, ʻikai ke mau lavaʻi ʻa fale ako. Ke mau fakakaukau, mau fakatahataha, ʻo fai e meʻa ʻoku mau lava. Ko e tō e huo ki tōkanga, ko ha faʻahinga ngāue te mau lava ai. Ko ia ai, ʻEiki Minisitā, ko e kiʻi kautaha tou ngāue eni. Pea mahalo ko e puipuituʻa e kautaha ko eni, ko e taʻu eni ʻe 10 tupu ʻa e lele ʻa e toʻutuʻu ko eni. Ka ko e mahalo ko e toki taʻu eni kuo ongoʻi ʻe he kiʻi kau tou ngāue ni, ʻoku lahi homau ivi ke lava ke mau ʻunu ki he loloto. Ko ia ai ʻoku fakamālō atu ʻEiki Minisitā, Ko e kiʻi kautaha tou ngāue ko eni, ʻoku ou tui mahalo ko e tokolahi taha eni ha tou ngāue ʻi Tonga ni he taimi ni. Manatuʻi kuo ʻosi e fānau ki muli. Kautaha ko eni ʻoku toko 22 ʻa e kautaha ko eni. Ko e tou tuʻu ko eni, ko e toko 16 pē naʻa nau lava fakakakato tuʻunga mei he fakatamaki fakaenatula ko ia ʻo e moʻunga afi, ʻikai toe maʻu ha foʻi ʻufi. Pea ko ia ai ko e foʻi toko 16 pē naʻe lava ke nau kakauʻi mai ʻo lava ai e ʻaho fakakoloa ko eni. Ko ia ai ko e tuʻu ki he kahaʻu, ko moutolu kotoa pē naʻe fou mai mei Nukuʻalofa, Kavala Mataʻu he haʻu, mahalo ko e teau pē ua mei heni, ʻoku ʻosi fulihi ai meimei foʻi teau ʻe ua ke hoko atu ki ai e kautaha e taʻu foʻou. ʻA ia ko e taʻu ni ia. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi eni ki he ʻEiki Minisitā, ko e ʻuhinga ko e poupou mo e ngaahi tokoni kotoa pē, kuo toe ongoʻi ai he kautaha ni lahi homau ivi. Ko ia ai te tau hoko atu ki heʻetau polokalama hoko, ko e fakakakato e fanga kiʻi meʻaʻofa, ʻoku ʻi ai e main sponsor ʻo e ʻaho ko eni, ʻofefine ia ʻo Koloi, Lakusamaka, feʻunga mo e paʻanga ʻe 20,000. ʻA ia ʻoku fakahoungaʻaki ʻa e ngāue ʻa e kiʻi tuʻunga mātuʻa ko eni. Pea ko e foaki ko ē ʻetau fanga kiʻi pale ko ia, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku tuku pē ʻEiki Minisitā ke ʻilo, kae lava pē he main sponsor, Kiti Lakusa, ʻo foaki e fanga kiʻi pale ko ia ka te u ui atu pē. Ko e tuʻu ko eni e fanga kiʻi foaki meʻaʻofa ko eni, ko e foʻi toko 16 ko eni, ʻoku foaki kia nautolu e sila takitaha, paʻanga ʻe 500 e tokotaha. Kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai haʻo pale, kuo ʻosi kau pē he ʻaho ko eni. Ko e konga toutuʻu fika ʻuluaki, Sio Lakusa. ʻAnge ʻio. Fakahoko ake. Kotoa ʻoku meʻa mai ki he Broadcom FM Broadcasting, fakafola atu eni mei ʻuta ʻi he Takamotonga hala ko ia ki Fatumu. Haʻu e fakafofonga ʻo Siua, ka tau hoko atu. Mau talitali fiefia ʻa e Takamotonga kotoa pē ʻi māmani. Pehē talitali fiefia atu ki he kalapu Kolo Kakala mei Brisbane. Pehē kia ʻOfa Fufuka mo e kāinga Takamotonga ko ia ʻi Brisbane. Ko e hoko atu ai, Sione Lepolo. Fakafofonga Sione, kātaki mai. Hoko mai tuʻa Sione Lepolo, Mōsese Fotofili. Fotofili, ʻatunga ia te ke ke maha meʻatokoni. Ko e hoko Ngā Lao. Hoko mai ai Viliami Felemi. Kātaki mou toʻotoʻo mai. Viliami Felemi. Lakusa, Lakusa Maka. Fao pē ia ho kato. Lakusa. Koloi. Koloi Maka. Ko e Haʻa Maka eni. Teuteu mai ʻa Fīnau Maka. Ko e sila hoko, Ko e MC ia, mālō ʻaupito Kiti, ko eni faʻu pē ia heni. ʻIo, ko ia ʻoku ʻave ʻe Sila Rodney. Ko ia, ko ia, lau ia. Hoko mai Paula Malolo. Oi. Oi. Oi ia. Paula Malolo. Faifekau Semista Lasinga. Hoko Siaki Malolo. Hoko mai Tuʻa Siaki, Paea Tongia. Hoko atu Samiuela Finifeuiaki. Ko e hoko, ʻIsileli pea mo Mahe Tuakalau. Ko e, ʻIo. Mahe, ʻio. ʻO, tuku pē he Sila Samu. Samiuela, ʻo, sai pē ko e Sila Samuela, tuku pē heni. Ko e fakamuimui, Sinilau Lao. Kau ʻufi. ʻIo. ʻUluaki. Haʻu e kau ʻufi. Tau lolotonga kau fakataha foki mo hono foaki atu ko ē ʻa e ngaahi pale taimi ni mo e ngaahi tokoni ko ia kia nautolu toko 16 ʻoku nau kau ko ia ʻi he ʻIo, ʻoku lava e konga ko ia. Kole leva eni ki he ʻōfisa kolo, ʻe lava mai ʻo ui atu ʻa e hokohoko ʻo ʻetau ngaahi pale ko ē ki he ʻaho ni. ʻA ia ko e foʻi ʻufi ʻe 30 fakafuofua 1, palepale fakafuofua 1, ko e lōloa 1, mamafa 1, tauhi lelei e konga maʻala, ʻe toki fakaikiiki atu ia ʻe he ʻōfisa kolo, ē. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō, Palesiteni. Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono fai atu mei muʻa ni. Kae ʻatā mo e motuʻa ni ke ne talangofua ki he Palesiteni ke fakakakato e fatongia ko eni. Ka kimuʻa ia, Minisitā, mo e Faifekau, ko vakai holo hangē ni ha kātoanga lotu. DJ, tā mai ha foʻi fasi kae toki paʻunu ha kau fefine ʻo talunga he kae toki fakakakato atu e pale. Foʻi fasi ʻe ua. Kuo tā huli e kakala mo Oneua. He ua kaloni ʻo e maka hoko valu sinamoni ʻo loto Neiafu. Naʻe kofukofu loto ai mo e hea ai ai mo e langa kalialeva. Lufilufi mai ki Houmaʻutulau pea lote he langi tuʻo te hau. Ki he maile fihi ʻo Mateka kuo ʻeva ʻoku olo ʻi he pae ʻo te leʻa. Fāngai lupe laʻā ʻe tō, ʻa e poetesi mosi ʻene lolo. Liki vai e ʻotu feleni pē. Milimili e Tonga kotoa pē. Tuku Laumea he hifo mo e hake. Lolo pili e kakala lamea. ʻOi ʻa e fāhina ʻo Pelehake. ʻI ʻaho nonou mo e siale. Uni mo e kuku valu ʻo ʻumu tangata mo e pakoko fakatou mahana. Toli ʻi Sailoa me pea mo e papakua Tonga ʻo e vao māfana. Pea fakatoka ki he ʻapi ʻo Lakai talanoa ʻi he vunga mo e afi. Mālō, mālō, mālō. Tau hoko atu eni ki he konga ko ē ʻoku faʻa fai ko eni ko ē, ʻa e fakatalitali ko ē ki ai, ʻa e lova ko eni ko ē. Sani hala taimi. ʻEiki Minisitā, mahalo naʻa ke meʻa pē ki he palepale. Te tau laki kamata mei he foʻi ʻufi ʻe 30 lelei taha ko ē, he kau mēmipa. ʻEiki Minisitā, naʻe fai foki e lava ange Palesiteni mo e angi ʻo kole maua mo e faifekau ke mau ma fai e sivi. Ma pehē mau mo e faifekau, vaha mo mahuʻinga. Tā ko ē naʻa nau ʻosi fonofono, ʻai mau ke fili, ʻikai ke ma poto ko ē he tō ʻufi, ʻikai te ke ma ngoue maua. Pea ko e talaange leva, sai kiʻi fakapotopoto ange ma sio. Ko ia ai ʻe kau mēmipa, ko e hā e ola he ʻaho ni, ʻoua toe fai ha hanu. Ko e talaange faifekau, ʻai pē ke tukuakiʻi koe, ka hā e toe fai ha lava, lea atu foki ia kia koe. Pea ko eni pehē, te tau hoko atu, ko e pale, te tau kamata pē mei he fika 10. ʻOku hanga he Palesiteni ʻo ʻomai e pale ko eni, ko e fika 10, te tau kamata mei ai. Foʻi ʻufi ʻe 30 fakaʻofoʻofa taha, ʻi he toutuʻu, ʻoku foaki ia kia Siua Lakusā. Pasipasi ki ai. Pasipasi, hao, hao, foka. Mālō. Tāmaki fasi, kiʻi sekoni pē 20. DJ? Tāmaki fasi naʻa ke totongi koe. Mālō, mālō. Ko e fika 9 ʻoku foaki ia kia Tupou Fotofili. Mālō, mālō. Mōsese Fotofili. Lava mai fakafofonga, ʻikai faʻa ʻomai ia he kato he. Mālō, mālō. Ko e fika 8, foaki ia kia Koloi Lakesā. Mālō, mālō Koloi. Fika 7, foaki ia ki he Palesiteni, Loni Pifeleti. Mālō Loni. Fika 6, mālō e ngāue. Foaki ia kia Pila ʻAkosi. Viliami ʻAkosi, Viliami Felemi. Mālō Viliami. Mālō e ngāue. Fika 5, foaki ia ki he faifekau Semisi Talasinga. Paʻanga ia 1100. ʻOku ou tui pē ko e ʻū pale ko ē, ko e 10, 1000 kātoa pē. Mālō, mālō sponsor. Mālō faifekau. Ko e fika 4, foaki ia kia Sione Kautai. 1200. Mālō, mālō. Mālō Sione. Ko e tolu, ko e ngaahi fika ko eni tolu, ua mo e ʻuluaki, hangē naʻa ku lave ʻanenai, ʻoku faʻa ʻosi pē ngaahi polopolo, pea hangē ʻoku fai e kiʻi talanoa he, ʻoua te mou toe levei. Mou falala mai pē ki he sivi naʻa ma fakahoko mo e faifekau. Ko e fika 3, foaki ia kia Sinilau Lao. 1300. Mālō, mālō Sinilau, mālō e ngāue. Mālō e fakamātoato. ʻAi ha kiʻi foʻi fasi ai ko e ʻuluaki, ua, tolu ē. ʻAi ha kiʻi foʻi fasi. Kiʻi sei! ʻIkai ke toe totongi koe ʻanai. Mālie, mālie, 1100, 1100. ʻOsi tena mo au tuku kātoa e ʻufi heni. ʻOsi ava ʻufi malako. Mālō. Ko e fika 2, ʻoku foaki ia kia Fīnau Maka. Ko e paʻanga ʻe 1400. Mālō Fīnau Maka. Mālō e ngāue. DJ. ʻOku ʻikai ke u toe lea. Tā mai ha fasi. Mālō, mālō, mālō DJ. Mālō DJ. Ko e ikuna ki he foʻi ʻufi ʻe 30, fakaʻofoʻofa taha ki he mēmipa, ʻoku foaki ia kia Sione Lakusa Junior, mo e paʻanga ʻe 1500. Mālō. DJ, mālō, tā mai ha fasi. Mālie. Mālie e tatau kotoa. Talu mai pē mei he tuʻu pē mo e hala. Mālō, mālō DJ. Ko e lava ia e foaki pale konga ʻuluaki. ʻEiki Minisitā, ʻoku fakataku ko ē foki ko e polopolo eni ʻa ē ko ē naʻe toki ui. ʻOku ou tui au ia te ta vahevahe taua ai. Ko e pale ko eni ko e foaki ko eni, ko e palepale fakaʻofoʻofa taha ia. Ko e ʻufi ia ʻe nofo ia mo e fāmili ko ia. Ko e fika 5, ʻoku foaki ia ki he faifekau Semisi Talasinga. Mālie, mālō, paʻanga 100. Palepale lelei taha. Fika 4, foaki ia kia Viliami Felemi. Vave, vave mai. Fika 3, foaki ia kia Fīnau Maka. Mālō, mālō tamaiki e ngāue. Fika 2, foaki ia kia Sione Lakusa Junior. Mālō, mālō. Fika ʻuluaki. Ko e ikuna ki he palepale fakaʻofoʻofa taha mo lahi taha, ʻoku foaki ia kia Sione Kautai. Mālie. Paʻanga 400. Mālie Sione. Mālō, mālō. Tufa kātoa pē ʻufi ʻanai, vakana ke foki mai foʻi ʻufi. Mālō, mālō DJ, mālō DJ. ʻOsi eni pea tau toki tālunga ai pē ngaahi efiafi. ʻEiki Minisitā, ko e pale eni ki he ngāue fakafoʻi ʻufi fakatāutaha, naʻe hanga he kalapu, naʻe maʻataʻatā mo e faifekau, naʻe ʻikai ke ma kau he sivi ko eni. Ko e ʻuluaki ki he tolu, ʻufi, foʻi ʻufi lōloa taha, māʻolunga taha. Fika tolu, foaki ia kia Viliami Felemi. Palesiteni, ko e hā e fika ko ē naʻa mou ʻosi ako ki he lau meʻa? ʻInisi ʻe 52, ē? Poini taha. Ko e fika ua, maʻu ia kia Finau Maka. Finau Maka. Lele. Pea ko e ikuna ʻi he kalasi ko eni foʻi ʻufi māʻolunga taha mo lōloa taha, maʻu ia, toe maʻu pē Finau Maka. Mālō, mālō e ngāue. Tau hoko atu ki he foʻi ʻufi mamafa taha. Ko e fika tolu, ʻave ia kia Sione Lakusa Junior, ko e kilo ʻe 36.10. Ko ia, Palesiteni. Kilo ʻe 34. Teʻeki ke fanongo mai Siaosi mo meʻa ke mamafa, mamafa ange ʻene ngaahi ʻufi ko ē ʻa Kolo mo Ivo. Ko e fika ua, ʻave kia Finau Maka, kilo ʻe 39.80. Mālō, mālō. Pea ko e Sai totongi ai pē DJ, ē? Moʻui, ē? Moʻui, George. Moʻui, ē? Ua ngatu, ē? Pea ko e ikuna ʻo e pale ʻuluaki ki he ʻufi mamafa taha, maʻu ia kia Viliami Felemi, kilo ʻe 69.60. Viliami Felemi. Hā ʻufi mamafa. ʻEiki Minisitā, ko e ngaahi pale makehe eni, ko e ngaahi sponsor pē mei he kakai e kolo. Ko e sponsor eni ia, mahalo ko e vakai mai tokotaha ko eni, ko ʻene sponsor, ko e Maʻala, Maʻalaʻala taha, ko e foaki ia ʻe ʻUmu Vaisele. Mahalo ko ha 500 pe ko ha fiha ʻi loto. ʻOku foaki ia kia hai, Palesiteni? Ko tā ʻoku ne foaki, ko ena ʻoku ne fakatonutonu pe ʻoku feia e ʻuluaki. Fele Sila ʻoku ne puke. Pale ki he maʻalaʻala lelei taha, maʻu ia ʻe Palesiteni Loni Pifeleti, paʻanga 300. Te u talangofua pē ki he meʻa ʻoku ʻave ki ai e sponsor ko ē ʻa ʻUmu Vaisele. Te tānaki mai ka ʻoe. Ko e pale ua, ʻoku foaki ia kia Sione Kautai, paʻanga 300, paʻanga 200. Ko e pale tolu, foaki ia kia Mahe mo ʻIsi. Ko e paʻanga ʻe 1000. Ko e 10,000. Lele, lele. ʻOsi, ē? ʻIlonga ʻemau DJ ke fai foki eni mei he ngoueʻanga ʻa e ngaahi ʻuta ʻoku ʻikai ke ʻalu hila ai. Kei lele pē mīsini ko ena maʻatautolu, tau lava ʻo felongoaki he taimi ni. Ko e tau anga pē ʻosi pē toe penisini, mamaʻo ki kolo, ke toe maʻu penisini. Ko e sponsor pē ʻaku. Pea ʻoku ou siosio ʻe Minisitā, fuʻu lahi ʻaupito e silini ʻoku ʻave ki he meʻa. Pea ʻoku ou pehē ke tuku pē ia ke ʻai ha meʻi kava. Ka ʻoku ou pehē pē ke kiʻi fakakakato pē. Naʻa ku tangi faifekau. Hoʻo foaki ko ē fuʻu sēniti ʻanenai fuʻu lahi. Ko e unu ʻe au ia toʻo hake e konga lahi ka toe ʻave pē pale ko eni. Ko e pale ko eni, ʻoku ʻikai ke faʻa kau eni ia ʻi he faʻa polopolo. Mahalo foʻou eni ka ha taha ʻi ha ngaahi polopolo ʻi he kahaʻu, mou fai e kiʻi meʻa ko eni. Ko e tokotaha eni ia ʻoku ʻi he maʻala pē he ʻaho kotoa pē. Toe savea mai au ia ko e tokotaha ko eni ʻoku nofo pē, ʻoku lahi ange nofo ʻana ki he maʻala. Pea ʻoku ou sio ko e tokotaha ko eni ʻoku pale kotoa pē ia he ʻū. Maʻu ia ʻe Sione Kautai, paʻanga ʻe 200. Ko e ʻoatu pē ia ka ke toki mai haku holo ʻanai. Vave, vave Sia. ʻA ko e toko ua, hoko ki ai ko Siua Lakusa, paʻanga ʻe 100. Mālō, 1000 eni, ē? Ko e maʻala ʻala, ʻe Minisitā. Naʻe fuʻu lahi, mou fanongo pē ki ai. Toe faʻo pē ia he maʻu pē ia he palesiteni. Kae kehe, ʻoku ʻi ai e pale ʻe taha, ʻe Minisitā. ʻOku ou fie fakahoko pē, ʻi maʻu e telefoni naʻe fai kiʻi fakatangitangi. ʻOku maʻu e kiʻi meʻaʻofa ko e fanga kiʻi pamu ki he mēmipa ʻo e kalapu ko ʻa e Toutuʻu, ʻikai ko e Kautaha. Naʻe fai e kole mai palesiteni pea naʻe fai e fakatangitangi. Maʻu mai ia, nau takitaha he kiʻi pamu mo nau puti. Toki haʻu ʻo fakakakato mai ho fika, ʻe mai ia he Pulelulu e meʻa kātoa ko eni. Naʻe feinga ke maʻu mai ʻaho ni, kae toki maʻu ia he Pulelulu. Mahalo ko e kiʻi pale pē ia ʻoku lava foaki ʻe Minisitā. Ko e mahalo ko ia pē, ko ia palesiteni. ʻOfa atu. ʻIo, ko e fakamolemole atu he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e tau meʻalea ʻoku lolotonga mate. Mahalo ka ʻoku kei lele faʻahinga ʻo vakai mai hono meʻi lolo. Ka ʻoku ou ʻilo ē, naʻe ʻi ai e kiʻi foʻi tālunga ʻe ua naʻe ʻikai ke fai e hoʻatā ko eni, ko e māfana pē ʻi he tuʻunga ʻoku tau aʻu ki ai. ʻA ia ko e tālunga e main sponsor, pea mo e tālunga taha Siua. Ka ko ʻene tuʻu ko eni, kapau te mou lava mo toʻo hivehiva pē kae ʻi ai foʻi tālunga ē, ko eni ko kapau ʻoku ʻi hena e DJ ʻa Fanga, ʻene foʻi sipika. Ē, ʻio, tā ko eni ko ai pē foʻi sipika. ʻE lava pē fai mo haʻu leva ia kae fai mo tau hoko atu. ʻE kiʻi māʻuloloa e meʻa heni ʻe Minisitā. ʻE kau eni konga ko ia ʻo e ʻilo foʻou, innovation. Ua sipika. Ko e haʻu ki hoko ia te tau DJ Bene taha eni feinga mai mei tafaʻaki ʻe taha. Ke lava e tauʻolunga ko ia ʻo e ʻaho ni. Mou kai pē kae kiʻi fakatalatalanoa atu pē. Tau ʻilo kotoa pē naʻa ku havilivili mokomoko pē. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi palepale ko ena ko e tafaʻaki ʻe taha. Ko e ʻaho ko eni, mahalo mou fou kātoa mai pē, fou mai mei kolo. Ko e fuʻu manafa ko ia. ʻOua te mou toe fakakaukau ko e kiʻi foʻi meʻa ko ena he palepale. Tuku ke feinga ke tō ʻaki. Ko e haʻu peili faʻo, ʻū tēpile ko ena ko ʻamoutolu ia. ʻŪ meʻa ena ko ē te mou faʻo mai ia. Haʻu sipika. Vave. Kei fakaongoongo pē ki he Mei he vale lahi ko ia ʻe taha ʻoku feinga mai ki he tauʻolunga. Kapau ʻoku kei talitali fēfē atu pē ʻa e Tonga kotoa ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau fakamafola makehe ko eni mei ʻuta ʻi Tatakamotonga, hala ko ia mei Tatakamotonga ki Fatumu. Tuʻu ai ʻa e toʻutuʻu ko eni, pea hangē ko e lave ko ia ʻa e palesiteni ʻanenai. Ko e toʻu hoko mai ko ia, toʻutuʻu hoko ʻe hiki ki he ʻapi tukuhau pē fika tolu atu. ʻE afe mai ʻi he hala tatau pē mei Tatakamotonga. ʻE toʻutuʻu, ʻe Misita Lasinga, ʻe fai pē ʻetau lea fakamālō, pea mo fakaʻosi ai pē ʻetau kātoanga ʻi he ʻaho ko eni. ʻIo, Michael. ʻIo, ko ʻetau sauni eni ʻoku faingamālie ē. ʻIo, ʻosi tala ē. Mai, kiʻi kumi atu ange Nepituno. Teuteu mai ʻetau tālunga ʻasi. Pea ʻosi ʻa Taisia pea ʻe hoko atu ki ai. Siua, ko Alisi, ʻoku teuteu ki ai. Ko hua pē fakapale. Kau inu kava, ko hua fakapale. Mālō, mālō, mālō. Ko ʻetau teuteu ko ē ki he tauʻolunga fakaʻosi. Ko e tauʻolunga ko eni fakaʻosi, ʻoku ʻi ai e tahi toa ai ʻo e toʻutuʻu ko eni. Tangataʻeiki ko eni, taʻu 80, kei lava pē ʻo ʻalu ki ʻuta. ʻA ia ko Saiatoa, ko Ko e tālunga fakamuimui ko eni, mou ʻilo kotoa pē e kāinga ko eni ʻo Tatakamotonga, e tangataʻeiki ko eni. Kei lava lelei pē ʻalu ki ʻuta. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō loto hounga heni ki he tamai, ko e kui, ko eni he kei taki mai kimautolu, he taki lelei ʻoku fai, ʻo lava e ngaahi ngāue ʻaho ko eni. ʻIo, ko koe mei he ʻotu muʻomuʻa, ko moutolu ia, ko mou fasi eni. ʻOsi ʻave ka mahe fasi. ʻAua! Mālō. Teʻeki ke ʻave ʻa e maika ki he faifekau ke fakaʻosi ʻetau kātoanga ʻi he hoʻatā ko eni. Ko e ʻoatu pē eni ia ki he ʻEiki Minisitā, kae ʻumaʻā kimoutolu, Sola pea mo e Vūlangi, mo ʻetau kaungā kau fakataha ʻi he hoʻatā ko eni. Ki heʻetau foʻou, ko e meʻa tatau pē, ka ʻoku tau hiki atu ki he veʻehala lahi pē ko eni. Pea ʻoku toe lahi ange ia. Ko e toʻutuʻu he taʻu ni ʻoku naʻe toko 16. Ko ʻene tuʻu ko eni ʻoku ʻi he mahalo pē ʻe ofi he toko 30. Ko e toko 25 eni ʻoku ʻosi mahino mai te nau veipā ki he tau foʻou. ʻOku ou ʻilo pē ʻEiki Minisitā, mahalo ʻoku ke meʻa pē ki he ngaahi palepale. Maʻu e foʻi pulopula e fānau. Ke tau fakatuʻutuʻu ʻa tautolu ia ka toe fuʻu ʻaho lahi fakamanavahē ʻi he tau foʻou. Pea kuo ʻosi ʻi ai hono main sponsor, ʻa eni pē he taʻu ni. Ko e pale ʻuluaki ki ai ko e 5000. Ko e pale ʻe nima ki muʻa. 5, 4, 3, 2, 1. Ko e ʻū pale ia ʻe veipā ki ai, tau pehē pē ko e kau laione tōʻufi ia Kolokakala. Ko koe ʻoku ʻikai ke fie kau, ʻikai ke kau he kautaha, ʻoku ʻatā kapau ke fie kau, ke ke kaungā kau fakataha mo kimautolu ʻi he veipā ko ia ki he tau foʻou. Ko ia ʻoku ʻange faingamālie ko eni ki he faifekau, Tēmisi, Fai pē ʻa e fakamālō kiate kimoutolu, pea fakaʻosi ai pē ʻetau kātoanga ʻi he ʻaho ko eni. Mālō. Pea ko e kau mēmipa, ʻe ʻosi ʻetau kātoanga, fiemaʻu ke ʻai ʻetau kiʻi laʻitā pea mo e ʻEiki Minisitā, mou kiʻi maau mai pē hena, ē. Mālō ʻaupito. Fakamalumalu atu pē tala fakatapu. Kamata kae feohi kae fakakakato pē e fatongia ko eni. Fakafofonga atu ʻa e fakamālō ʻuluaki, fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he ikuna kuo ne finangalo ʻaki mai ke tau ʻinasi ai ʻi he fuʻu potu laʻā ko eni. Fakangofua e ʻaho, ʻomi pea mo hono ʻea, mokomoko lelei, ke fakakakato ai ʻa e fatongia e mātuʻa taʻeʻiloa, hangē ko ia ʻoku tau fanongo ki ai. Ua e fakamālō, fakamālō atu, tangataʻeiki ʻEiki Minisitā, ka ko e fakafofonga e vāhenga. Tatau mo e hā ʻa e hounga, ʻikai lava ia ʻo ma fakamatala he loto. Ka ʻoku ou tui ʻoku tau lue fakatatau pē ki he ʻaho pea mo hono taʻau. ʻE lava pē he taimi ʻo tala ʻa e hounga, houngaʻia homau loto, hoʻo meʻa mai ke tau kau fakataha. Feohi ʻoku matamata masiva pē, ka hangē ko e fakahoha naʻe fai ʻanenai, ko e feohi ʻa e kau taʻeʻiloa. Ka koeʻuhi ʻoku ʻi ai pē kiʻi tui, kiʻi tui vaivai pē, tangataʻeiki Minisitā. Ngalingali ʻoku pulia ʻi taimi, ka ʻoku ʻilo mei langi e ngāue ʻoku fai. Pea ʻoku ou tui, ko e mahuʻinga taha pē ia. Sai pē ia ka ʻikai ke loko ʻiloʻi. Fakafiefia koeʻuhi ko e ngaahi pale ʻoku ui. Hangē kuo ngali ʻi fakafikefika e tuʻu ia ʻoku fai he toutou ko ē. Ka ʻoku ʻikai ko e meʻa mahuʻinga ia. ʻOku mahu ai e ngaahi feleoko ʻo e ngaahi loto fale. Lave ai e kaungā fononga, lave ai mo e ʻauhē mai ki he fonua ko eni, ʻoku lave ai e sola mo e vūlangi, ʻi he fakalaʻā ʻoku fai, pea mei he kelekele ʻeiki ko eni. ʻOfa lahi atu Minisitā, kae ʻumaʻā e toenga e kau ngāue, vaʻa taimi fakaʻatā mei langi, tau kau fakataha ai, hokohoko atu e fai meʻa lelei, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ko fē ngataʻanga e fononga ʻoku tau fai. Ka tau tulituli ke fai ha ngāue, koeʻuhi ko e toʻutangata ʻoku nau fakateholo mai ʻi hotau tuʻa. Fakafofonga atu e fakamālō ki he kau faifekau. ʻOku hangē ko e lea ʻoku taka ʻi he kelekele ʻo Tungi, papanga lotu e ʻapi siʻomou meʻa mai. Ka ʻoku ou tui e palesiteni e kautaha toutuʻu, ʻe papanga lotu moʻoni ka sai e foʻi ʻufe e kau faifekau. Kapau he ʻikai ke sai, ʻoku taʻefakalotu ia. ʻAi ange ke moʻoni ange e foʻi meʻa ko ia. Ka ʻoku tau tuli hua pea tau ʻalu ai pē ā, ko fē ngataʻanga te tau ngata mei ai. Fakamālō atu ki he ʻōfisa kolo, ʻi he taimuʻa, ʻi he ngāue ko eni. ʻOku ou tui ʻoku hoko e meʻa ni ʻi ho taimi, pea ʻoku tau kaungā fiefia. Neongo ʻoku ʻikai ke sai ʻa e pale naʻe foaki he kōsilio e kolo. Sai pē toe foki pē ʻo toe fakaleleiʻi. Pea ke toe haʻu pē ʻo toe tala mai ki he sea. Sio ki he foaki naʻe fai he minisitā, mahino ko e toʻo mei hono kato ia. Kei taimi pē, toe foki mai ʻapongipongi, toe ʻai mai ha pale foʻou. ʻE ʻikai ke ngali ko e taki ko e kolo. Ko e tonu ke 5000, 6000 ko ē. Ka ke sio ki ho kiʻi tuʻunga mātuʻa, ʻikai ke toe tuku ha ivi he tau kahaʻu. ʻoho tautaumate. ʻE nau ongoʻi, koeʻuhi ko e tuʻu tafaʻaki ʻoku ke fai. Ka ʻoku fanongo au he faikava he, ʻo hangē ko hotau fakaʻosi eni, pea hangē ʻoku ke ʻaiʻainoaʻia koe. ʻAi ʻo pilioteʻi ha meʻa pea ke ʻalu ai pē kuo ʻosi. Kae kehe, hono fakakātoa, ʻofa lahi atu. ʻOfa lahi atu, makehe, ki he sponsor ʻo e feohi ʻo e ʻaho ko eni. ʻEiki Minisitā, kau mai, kau faifekau. Ko e loto fale ni ia ʻoku mau laka fakaʻalaʻala. Ko ʻene talanoa pē ki he maala, mau ʻeteʻete honau toumuʻa, he ko e kakai maʻala eni ia ʻo e kolo. Mau mate mā he ʻomi. Ke ngali hangehangē mau ʻomi, ke ʻauhi kinautolu he meʻa naʻa nau anga ki ai. Neongo pe naʻe fakaaʻu atu ʻa e fakakaukau ʻo e ʻaho ko eni, hangē hano fakamanatu e tamai ʻo e loto fale ko eni. Mau kei iiki hake pē ʻo sio he meʻa ko e ʻufi. Pea heʻikai toe lava ia tanu. Lau ʻi toʻu tangata. ʻAsili ai mo ʻenau toe fakaʻamu ke fakaʻilongaʻi, ʻomi pea mo e meʻaʻofa ko e paʻanga ʻe 20,000 ke fakaʻilongaʻi ʻaki e ʻaho ko eni. ʻOku fonu homau loto ʻi he houngaʻia. Fakamālō atu ki he uitou ki he ope. Kae fānau ʻa Lakusa. ʻOku houa kiate au ia he fakahohaʻa ko eni, he taumaiā ne lava he motuʻa ni ʻa tō ha fuʻu manioke. Ko e vavae ʻo e melenga e loto fale ʻo lave ai e toutuʻu ko eni, ko e tāpuaki ia. Pea ʻoku hounga ʻaupito, ʻaupito. Fakafiefia. Toe hiki hake sponsor ʻetau pale ʻetau kau. Ko eni ʻoku fanongo ʻoku tau kamata he 5,000. Ko e sai taha ka pea ke ʻai 10,000 ʻa e ʻuluaki. Pea tau toki holoholo hifo ai pē. Koeʻuhi kuo mou kamata ʻetau ngāue, pea ʻoku tau hotau hua ʻo tautolu. ʻOfa lahi atu ki he uitou ki he ope, kae ʻumaʻā e toenga e fānau, Siua, Koloi, kae ʻumaʻā e toenga e fāmili hono kotoa. Fakamoʻopuna, pea mo hono pukepuke ʻa e ngāue ko eni. Kiʻi ongoongo nounou fakamuimui pē, ʻEiki Minisitā, ko e kolo ni ʻoku mau tupu hake pē, ʻoku mau ʻosi laveʻi pē homau ngaahi tuʻunga fale. Kakai ngoue, kakai ulanga, kakai ako. Ka kuo ʻosi e toʻu tangata ia ko ia, pea kuo mole e ʻū meʻa ia. Ko e loto fale eni, ʻa ē ʻoku nau sponsor e feohi ʻaho ko eni, ʻoku nau kei pukepuke ʻa fufula ʻa e mahuʻinga e faʻahinga ngoue ko eni. Pea ʻoku kehe pē ʻenau ngaohi ʻenautolu e ʻufi. Ko e maʻu pē mautolu ia ke fakakakato fika. Ka ʻoku kehe pē hono fai he loto fale ni ʻa hono ngaohi e foʻi ʻufi. Kae kehe, ka ʻoku moʻoni e lea ko ē ʻoku tau fanongo taka he fonua Tupou mo Houʻeiki. Ka ʻoku ʻi ai ʻa Talaʻa, ko e seti ena heka mai ai. Ko e taʻu kahaʻu, pau pē ke tau toki ʻāʻā hake pē he lalo kolo. Ko e lao ia muʻa Saints. Koloi, lele ke ta lele. Ta toki ʻāʻā hake pē he lalo kolo pe ko hai mate ko hai kei moʻui. Ka ʻoku fakalotolahi ʻa e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni, kiate kimautolu, siʻi tuʻunga mātuʻa, ʻoku fokoutua atu mei he vāhenga ni, koeʻuhi pē ko e ngāue ʻoku fai. Fakamālō atu ki he ngaahi fofongaʻi tamai, kae ʻumaʻā e ngaahi fofongaʻi faʻē ʻo e kolo ʻeiki, tau kau fakataha. Mahalo ko e konga lahi e minisitā ʻoku ʻikai ke nau lave nautolu e motuʻa ni. Sai ko e kiʻi motuʻa ni foki ko e lele mai mei Ofu. Ofu, Niuafoʻou, takatakai holo pē ai. Haʻu ʻo nofo hili he kolo ni. Pea ʻoku ou fakafofonga atu e fakamālō ki he kakai e kolo. Fakamālō atu. Naʻa ku fakakaukau au ʻe ʻosi mai e kolo ki heni. Meimei kolo ua pē eni ia mo e kolo tolu. Ko e taha e palopalema homau kolo ni, ko e tuʻu kehekehe ko hono toko ua moʻoni. Naʻe totonu ke ʻi heni ʻa ʻUluaki, ʻi he meʻa mai mo e faifekau, ʻikai ke ʻiloa lele noa ia. ʻA e kau matāpule kolo. Neongo ko au pē ia ʻoku ou faʻa lele noa, He ko au fuku fahu. Ka ʻosi, ko e ke ʻasi mai ia, ko Featuiono. Hala ha poupou ta. ʻA e kau tama ko ē ʻoku mou ʻave ki ai palau e vāhenga mo e ʻū meʻa kotoa ko ia. Sio mai ki he siʻi kau taʻiloa eni faifekau. Fakafoki mai palau ia kia mautolu. Kae pea toʻo mo e Tuiono mo e Lelenoa mai mo ia kia mautolu. Kae kehe, nau fakakaukau ki ai, ka ʻosi ke teu ʻa e kāinga, toe teu. Ke ʻi ai ha houngaʻia, ʻoku ʻi ai ha ngaahi loto fale, nau kei mahuʻingaʻia he fai e ngāue ko ē. Mahalo pē ʻoku nau ilifia pē nautolu ʻo sio he ngaahi fuʻu ʻufi e masiʻi ko Fīnau Maka. ʻAlu pē ia pea toki ʻalu ki tafaʻaki, hema mataʻu. ʻIlo pē ʻoku fēfē hono ʻai e kau meile. Kae kehe, ko ʻetau sivi ko ē ʻetau kahaʻu, he ʻikai toe kau ha kau meile ia ai. Feifeinga leva e Fīnau Maka ke ʻai ha foʻi pita mo ha foʻi pāholo, mahalo te tau sivi tautolu he pita mo e pāholo. He ʻoku ʻikai ke ʻilo pe te mau toe fēfē ke fakalaka ia ko ē. Pea foki atu ai pē fakamālō koeʻuhi ko e letiō, tau kau fakataha. Hounga ʻaupito, ʻaupito, ʻoua naʻa mou fakavavevave. ʻOku kehe pē ʻa e kiʻi sēniti ko e fakahounga ia ko hoʻomou ʻofa. Faʻo atu, talu hoʻomou tupu teʻeki ke mou kai ha fute fā. Faʻo atu he ʻaonga, ko e kātoanga mo hono tutuku ʻa e ngāue ʻoku tau fai. Hangē ko e lea naʻe fai ʻe he palesiteni, ko e pola ena, toʻo. Manatuʻi ko e kau inu kava teʻeki ai ha taha ʻe kai. Kae toʻo pē ia, sai pē ia, toʻo pē ia. Kae toki vakai ha loulou ia kau inu kava. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku taʻomia he fakahoha ʻoku ou fai, mo e fakamālō, tauange ki he ʻEiki ke ne toki fakakakato atu. Fakamālō atu ki he kau toetuʻu. Foʻi 16 ko eni, naʻa nau loto lahi. Naʻe ʻikai foki ke u kau au he toetuʻu, ʻEiki Minisitā. Ko ʻeku haʻu pē au ia ke u haʻu ʻo sio pe ʻoku fēfē hono ngaohi e ʻufi. Te u kau leva au he taʻu ni ʻe hoko atu he feʻauhi. Fakamālō atu pea mei he lahi taha ki he siʻi taha. Fika ʻuluaki ʻo aʻu ki he fika 16. Maʻala naʻe maʻalaʻala, mo e maʻala naʻe vaoa pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Fakamālō atu. Fakamālō atu he maʻu ivi, fakamālō atu he loto lahi, ke fakakakato hotau fatongia. ʻAho ni ʻoku tau ikuna, fai kotoa pē he ʻOtua. Pea ʻoku ou kole atu, moutolu ʻoku mou anga ki he meʻa ko ē ko e laulau. ʻOsi eni pea ke toki laulau tēvolo. Tuku ia, ko e meʻa ia ʻa e kakai lotu e laulau tēvolo. Tautolu ko eni taʻelotu, inu e kava ke lahilahi pea ke mohe fiemālie, teuteu ki he lotu he Sāpate. ʻĒmeni. Kole tau pasipasi, pasipasi mai. Ka mou loto ki ai. Ko ia, ko e fakakātoa, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea ko ha taha taʻomia ʻiate au, tautautefito ki he loto fale ʻo Lakusa, kae ʻumaʻā hono fāmili, tauange ki he ʻEiki ke ne tāpuekina kitautolu fakafoʻituitui ʻi he feohi ʻoku tau fai. Fakaʻosi pē, ʻEiki Minisitā, te u toe kiʻi fakamanatu pē, kae toki fai ʻetau kelesi. Koeʻuhi ʻoku mau fuʻu tokolahi e toetuʻu. ʻOku toe ʻi ai mo ʻemau toetuʻu toe ʻai he tokoni mai ko hai pē ha faʻahinga meʻa ke siʻi tokoni ʻaki ʻemau siʻi kiʻi toetuʻu. Kiʻi toetuʻu ia ʻe vaivai. Ko e lava pē fuʻu siale ke lava tekeʻi. Kae tuku pē ka mau toki kumikumi hano pale. Mahalo ʻe kamata ʻaki pē he tola ʻe 100 ki he fika ʻuluaki hokohoko atu ai. Kae kehe, sai pē ʻoku fanongo mai pē sekelitali ki he, ka toki takai atu ai ʻe Monite. Ko e fakakātoa, ʻofa lahi atu ʻi he huafa ʻo Kalaisi, ke langilangiʻia e ʻOtua. Ke tau lotu. Tāpuaki mai Sihova ʻa e ngāue kuo mau fakaʻosi ni. Naʻa mau kamata pea mo e ʻAfiona, kae ʻikai ke mau fakaʻamu ke mau tutuku, taʻe te mau fakapoa atu ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e langilangi ʻo e ʻaho pea mo hono feohi. Mau lea fakataha mo Sione Papitaiso, ʻilonga ha ngāue kuo feia, ʻilonga ha meʻa kuo malava, ʻilonga ha langilangi ʻoku hiliō he ngāue ʻoku mau fai, tuku ke mau puli ki mui. Puli he naʻe ʻikai ke mau lava ha meʻa. Ko koe naʻa ke fai e meʻa kotoa pē ʻiate kimautolu. Kau ai hono fakafaingamālieʻi mai ho sevāniti, ʻEiki Minisitā ʻo e vāhenga, Tongatapu 9. Kau taulaʻeiki, ngaahi fofongaʻi tamai, ngaahi fofongaʻi faʻē. Fakalotoleleiʻi e sponsor ʻo e ʻaho ni. Kae ʻumaʻā e letiō, Kinautolu kotoa pē ʻoku mau kau fakataha. Ko ʻemau kole, ʻoua ʻe langilangi, ka mau puli ʻo puli ʻaupito. Koeʻuhi kae moʻui e ngāue ʻa e ʻAfiona ʻi he vāhenga ngāue ʻoku mau ʻi ai. Pau, ʻamanaki ke mau tutuku, fakafoki moʻui kimautolu ko homau ngaahi fokoutuaʻanga. Mālōlō, ngaahi fatongia ʻoku hanga pē mei he kahaʻu, ke kei langilangiʻia kakato ai pē ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua Tamai, feohi maʻu mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻEiki Minisitā ia, kae ʻumaʻā e kau taulaʻeiki, ʻōfisa kolo, pea mo e kolo Kakala. Kae ʻumaʻā e kautaha he houa ko eni, pea ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō ki he faifekau, fakakakato e ngāue ʻo e ʻaho ē. Mālō ʻaupito. ʻIo, kau mēmipa, kātaki mou lava mai ke Ko e kakato ia ʻa e polokalama makehe ko ia ʻo e ʻaho ni. Fakafou atu ʻi he live stream ʻa e Broadcom FM Broadcasting mei ʻuta ʻi Tatakamotonga, mei he toʻutupu ko ia ʻa e Fakalaʻā ʻi Siamelie ʻo e kolo Kakala. Kau ngāue ʻoku fai fatongia atu mo e Broadcom Broadcasting ʻi he ʻaho ni. Kau faitā, taha ko ia ko Filia Paea, pehē foki kia Webster Junior Lea, Mesake Famokioa, pehē foki kia Tupou Lea, ko au Siaosi Lavaka, mou meʻa. Kau mēmipa, kātaki, ko e taimi ʻe Minisitā.